So, grüezi euch bei dere Mahlzeit. Was geht denn jetzt ab? Was geht ab? So, grüezi euch bei dere Mahlzeit. Das war natürlich Dampf. Awwer dere. Ich bin grad noch am Rumprobieren. Wieder mal. Ja, jetzt muss ich den Titel ändern. Muss ich nochmal schnell offline gehen. So, jetzt. So, grüß euch, hab ich die. Is schon da, ne? Is schon da. Killhop kenn ich net. So. So, wie läuft's bei euch so? Alles cool? Heut schon fischen gewesen, aber na, ich sag nix mehr. Ich sag nix mehr. Ich kann dazu nix mehr sagen. Es ist einfach so. Also übrigens turniermäßig, gell, schaut's ja ganz gut aus. Ich hab jetzt insgesamt vier Sponsoren, nur zur Info. Also das Preisgeld wird über 200 Euro werden, wenn nicht 300. Dauert aber natürlich noch. Das dauert noch. Weil da muss ich natürlich alles noch abklären, ne? Aber dann wird's episch. Sonst passt alles, oder? Alter, wo bin ich jetzt hier wieder hingeflogen? Nein, es geht schon. Hundshütten, Riesenthema. Haut schon wieder ab. schreit aa schon wieder. Kaa Steinnagel. Fuck. Brauch ich schon, ne? Das war natürlich aa wieder ganz dumm von mir. Okay. Oli kommt gut. Oh, schau hin, wenn die ankommen jetzt. Kaa Steinnagel. Scheiß Verbände, die hat kein Mensch. In dem Haus is aber aa nix herin, gell. Oh, do geht's ab. Gibt's ja net, oder? Wie geh ich jetzt vor? Jetzt kommt der nächste. Geil. Wo steht er? Ich häng fest. Ey, die Taktik is aa e Witz, oder? Muss ma schon mal sagen. Andi, bist du noch da? Ja, aber der is aa ins Bett. Was geht bei dir? Versag schon wieder ohne. Das für e Teil? Wieder. Was braucht sie da noch? Soll ma mit den Scheiß machen? Lagerfeuer, ja. Kann ich zaubern? Lande bei Junk Junction. Okay, das is easy. Das kann ma machen. Seid ihr bereit fürs Turnier, oder? Sag's eich, Leut, das wird fett. Einige Sponsoren am Start. Einige. Ja, super, da komm ich net hinter. Junction is ja das, gell? Muss nur da landen. Ganz easy. Ah, da is aa was Neies. Da is doch die Burg. Ah, wo is denn die? Biggie. Ich hau mer glei eini. Ja, das is scheißegal. Wo is? Da schaut's da. Ach, das is ja die, oder? Ja. Schnappt des anders einer. Na, dann halt net. Ja, woanners weit. Darf ich fast mitnehmen. Die Scheißkisten. Muss ich aa mitnehmen. Das hilft mir nix. Zone is so weit weg. Oh, da is Auto. Das is Sprungstein eigentlich noch. Wohl. Warum eigentlich? Ganz stark meinerseits war das wieder. Ja, ja. Wo schießt du mich ab? Ich flieg jetzt drauf. Anders die Action da. Jetzt flieg ich auf die. Ah, genau. oder was? 10 Holz hab ich noch. Wo flippt der denn hin? Der is close. Wo is er denn? Wollen wir schnell die Kiste noch hin, ne? Ja, schön. Nein! Ach so. Da is aa noch Kisten. Soll umeinander fliegen. In Zone fliegen. Eins. Hamdauer. Aber der Hamdauer. Oh, da war einer. Er baut aa schon wieder, wie wenn's kein Morgen nimmer geben tät. Super. Wo is er? Nein! Komm rüber. Fuck. Fuck. Ja, ich bin noch net vorn. Weil, komm aa net zum Spielen, muss ich ganz ehrlich sagen, momentan. Ganz ehrlich. Schwierig. Schaut's aus, du, Andi? Du, oder irgend sowas? So, jetzt muss ich mal schnell was schauen. Is ja klar, ne? Okay. So schaut's da aus. So schaut's da aus. Ja, das passt. Das passt. Puh, sheesh. Ja, wer wieder offline gehen, da is nix los heut. Vielleicht später nochmal. Schauen wir, wer noch da is. Weiß Mari. Simons Cat, Simons Zocker, Riesendemo. Oh, mein Controller is leer. Das is natürlich net episch. Ja gut, ich komm später vielleicht nochmal. Ich muss jetzt offline gehen, es hilft nix. Weil ich einige Projekte.